Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata di kita imana tersurat di Pesalmen 66 ayat 20. Pinuji ma debatana so manulak kot tangiaku. Manang asin ni rohana pe sian au ima sahatna. Tutu molo martangia kita diajari Yesus do ditangi yang alia manami jumulu puji-pujian tu debata. Alamar hite puji-pujian ni disido hita maka muliate ho dengan bahasa ni debata. Padua hon adong pengakuan tersingot nguluton siat debata do mulana. Jala adong pengakuan siat dirita siat diri saluhutna alani padonganion ni debata. Idu namasa di halak Israel di dokdo terpukon bidu ono puluh onom ima ede puji-pujian alamar ningot nasida pangurupion ni debata di tonga-tonga ninguluna. Tutu puji-pujian ni idu naga besada kekuatan haguguon di tonga-tonga ninguluta marhite-hite na menghadapi pandemik hita di tikion nang songoni di program pemerintah ima PPKM. Marhite puji-pujian ni disido hita mangedehon tarsingot tuak kanguluta. Ala memang puji-pujian ni sendiri madok tu hita bahwa hita sendiri PHP na dilehon debatado imun na kuat di tengah-tengah ninguluta. Sianido didok di bagasan puji-pujian ni marningot na so ditulak di bata tangiang. Tutu saluhut hala Kristen pertangiang do. Jala marhite siani diajari do tu hita asa marsitu tu hita ima martangiang. Dina martangiang na marsitu tu hita ida si Jakob sampai dia bergumul dengan malaikat. Kemudian didok ibana dang paluoku ko molo so di pasu-pasu oha. Di sita ida adong keseriusan ni si Jakob sendiri mempergumulkan tangiang nai. Jala sianido di pasu-pasu debata. Artinya di dalam doa ada keseriusan. Di dalam doa tidak hanya sekali kita ucapkan tetapi harus terus menerus. Sianido tangiang dada bim salabim atau doa itu tidak seperti kantong Doraemon langsung ketika dia minta langsung dia terjadi begitu saja. Alai taida mah debatado namar kukui hon hita di tonga-tonga ninguluta marhite-hite tangiangi. Siat tangiangi itu tu molo adong tapangido tu debata
adong do parsitu tu di kita alai molo nunga sal pun nata bangi doi tutu marsitu tu dope kita rapot doh de bata kita nah hina holongan di bagasan Yesus Kristus di tonga-tonga ni nguluta nangpe bolo nunga martangia kita nunga ta jalo nata tangia koni jojot do kita meninggal hot de bata alai de bata dakia meninggal ho kita manang molo taida namasa di tonga-tonga ni akan nguluta dang ditangi hon de bata dang dia lu si de bata tangiang ta pitor ta tinggal hon ibana ale turpukon mengajari kita setia do HP de bata di tonga-tonga ni nguluta setia do HP de bata na toktong mandongani kita alani i HP nama asa di ngulumi buan ma itu de bata puji ma ibana asa marhite siani lam sehat to lam markuku madala ni nguluan amin martangi yang mahita ale Tuhan ajari hami makasabab pun adong di hami jalatok tong puji hami guarmi dia kasaluku nale Tuhan dia ka pergumulan nami nang naro siad diri nami sendiri ia nakon nami ho barbalok nami pergugui ho nami asiro hama segabisi parmona kami on matangi yang nami marhite Yesus Kristus martangi yang kami tuho amin.